In amôr, setemane travolgent par vualtris, le passion e le fantasie e ardin vivarosis. Tal lavôr o vês lis ideis claris, visaitsi simpri che volê al è podê. Taur, in amôr lis peraulis e son il vuestri pont di fuarce. Cupido galeot al è tal vuestri cîl. Ocjo però a no iludi masse. Tal lavôr svilupait lis ideis che o vês cun plui convinzion. O restarês maraveâts dal risultât. Zimui, in amôr le sfere sentimentâl e je altalenant. Sì a cualchi cambiament par rindi vivarôs il rapuart. Tal lavôr pensait dôs voltis prime di agjî. Scoltait ogni tant i savis conseis di chei che san. Granç, in amôr tignît dûr par recuperâ le energjie pierdude, regalaitsi cualchi atim fuint cul vuestri tesaur. Si sintarês plui lizêrs e apagâts. Tal lavôr, panta rei. Leon, in amôr i astris de vuestre us judaran a osâ. Pes copiis morosis, confets in viste. Tal lavôr pensâ positîf us fasarà cjatâ le soluzion juste tune scelte decisive. Vergjine, in amôr lis stelis de vuestre us fasaran jessi plui intrigants dal solit. Continuait cussì. Tal lavôr le ansie no je une buine consiliere, cirît di vê plui calme tes sceltis. Belance, in amôr dentri di vualtris o sês un vulcan di pensîrs. O voressis, ma no podês. I events dai ultins timps us àn blocâts un pôc, come obietîf lassaitsi lâ. Tal lavôr l'impegno e le volontât che o vês e son une fortune. Continuait cussì. Scarpion, in amôr cun Marte de vuestre bande o sarês plui combatîfs dal solit. Sì a lis decisions a doi. Tal lavôr le vuestre testardagjine us tirarà fûr di une situazion complicade. Sagjitari, in amôr i planets de vuestre us daran une man a recuperâ un rapuart un tic strac. Sì a une gnot magjiche. Tal lavôr no dut ce che al pâr al è in realtât. Capricorni, in amôr i sentiments che o vês e son passionâi e profonts. Une fortune pal vuestri tesaur. Tal lavôr o varês une svolte positive tes financis. Sì a cualchi folie. Acuari, in amôr cirît di capî ce che o volês verementri, no stêt rincori une fantasie. Cjalait al futûr che al è miôr. Tal lavôr, cambiaments inspietâts us fasaran miorâ le vuestre situazion economiche. Pes, in amôr Cupido al scoche le sô frece magjiche tal vuestri cîl. Emozions unichis tal fin setemane. Tal lavôr moment rilassant pal segno, in cualchi câs ancje une vacance esotiche. Chist al jere l'ultin segno. Us mandi une bussade e us doi apontament a le prossime. Mandi!